Tēnā tātou e te iwi, ko Hana tēnei. Ka hāngai ngā kōrero o tēnei hōtaka ki aku mahi pae papori. Mōku ake, kāre ēnei mahi e whai pūtea i tēnei wā. Ko pae papori tētehi rauemi i ō tātou kete hei whakamahi, hei whakapāho i ā tātou mahi ki te ao. Me he awa a pae papori e kawe ai i te tangata mai i a Paeāhua, mai i a Pukamata ki te toa. ki te hoko i ētehi rawa, i ētehi taputapu rānei, ā, ki te whakarite wānanga, ki te haere ki ngā hui ka whakaritea. I tīmata taku rangahau i te ao o Pae Papori, ā, i te ipurangi i te tau 2016, i te wā i hūnuku māua ko taku ipo ki Ahitereiria ki te urupu. I tō māua tae ki reira, i tīmata māua te kimi mahi, engari kāre i pai ki au te mahi mō tangata kē atu. Ā, ko au tōku ake rangatira, māku au anō e tohutohu, e whakarite. Kāre rānei. Ā, i au i Aotearoa i te mahi au hei kaiwhakaahua. Nō reira i pōhēhē au, ā, nā taku kuare ka pērā hoki au ki te urupu. Engari ko te raru, ruarua noa iho ngā tāngata i te mōhiotia e au, ā, i te mōhio mai ki au. Nō reira, kāre aku apataki. I tere taku patopato me taku pātai me pēhea taku kimi apataki hou. Ā, ko ngā whakautu i hoki mai, ā, ko te tuhi rangitaki, ā, ko te whakawhanake i ngā pukenga o Pae Papori. Kotahi anake te rangitaki i mōhio au, E au. Kotahi anake te rangitaki i mōhio nei au, ā, nā Te Meri Rangi tērā, ko Whakapapa Fridays. Ā, ko tāna he whakahāngai i ngā mātauranga, i ngā mōhiotanga o rātou mā, ki ngā mahi whakapakari tinana, ki te kori tinana, ki te hauora. Nō reira, koia hei tauira māku. Ā, nōku te whiwhi i mahi tahi hoki māua ko Te Meri. Ā, i taka te kapa. Ka tuhi au mō te tino kaupapa e mōhio nei au, e kaingākautia nei e au, ko ngā mātauranga o tātou tūpuna ērā. I tāria te wā, ka tīmata ngā tāngata te tono mai mō ngā mōhiotanga mō ngā rautaki o Pae Papori, kaua mō ngā mahi whakaahua. Nō reira, i te whakaako au i ētehi pākihi, i ētehi tangata ki konei, te whai pūtea ki reira, ki tērā atu taha, ko taku whakatupu i tērā rangitaki. Kāri whai pūtea. Engari ka timu te tai, ka pari anō te tai, ā, ka mutu taku mahi whakaako i ngā pākihi mō Pae Papori. Ā, ka aro pū au ki taku rangitaki. Kātahi i tupu tērā ki te mahi whitiata, ki te tuhi pukapuka, ki te tū, ki te kauhau huri noa i te motu, ā, ki te mahi i te reo irirangi, ā, ko wai ka mōhio he aha kei te heke mai. Engari koira taku tino aro i tēnei wā. Ā, tērā pea ā tōna wā ka utu au mō ēnei mahi. Engari ahakoa ngā painga o Pae Papori, o te ipurangi, o ngā hangarau i tō tātou ao kikokiko, he rauemi noa tērā i ō tātou kete e āhei ana tātou te whakamahi. Ehara ia i te timatanga, i te mutunga o ngā mea katoa. Ehara ko ia te ao te pō, ā, io. Nō reira, ko tāku ki a koutou, hei kupu whakakapi i tō tātou hōtaka i tēnei wā, nōku ake wheako. Nō reira, mehemea kei te hāngai, ka rawe, mehemea kāre i te hāngai, kei te pai noa tērā. Engari, mehemea he kaupapa tāu kei te hiahia kia mōhiotia whānuitia, kaua e pōhēhē ko Pae Papori anake te rauemi, te rautaki rānei hei whakamahi. Ko te mānuka kei te whakatakotoria māu, otirā mā tātou, ko te kimi rautaki anō, ko te kimi rauemi anō hei pāho i ā tātou kaupapa ki te ao. True.